Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kiwi! He kiwi! Āe, he kiwi hoki. Ka whakamahi ngā kiwi i ō rātou ngutu ki te kimi kai i ngā pō. Ka whakamahi anō a Kiwi i ōna ngutu ki te kanikani. Ooh, āe! Tū mai tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Tātaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Kiwi i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, māna e tohu atu he aha tā Kiwi i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Papa Rākai! He rawe te kanitahi ki ngā kiwi? Āe rā! Mīharo! Kei te kite au kua heri taonga mai koutou. Kia āta tirohia e tātou. Ooh! Yay! He aha tēnā? Kua hangaia te tuanui ki ngā āhua tapatoru. He tuanui. He tapatoru. Kei raro iho ko ngā āhua tapawhā. He tapawhā. Anei tētahi tīwhiri. He wāhi noho mō te hunga tangata. Ka tika, he whare! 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 Mīharo! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He whero, ko taku tae, he manawa whero. Kia ora! Kia ora tamariki mā! Me titiro haere tātou i te whare. He aha ēnei rūma? Rūma moe. Rūma noho. Kīhini. Rūma horoi. Wharepaku. Kei roto i te kupu whare te pū r. R. Me ako tātou ki te tuhi i te pū r. Āe! R. Tuhia he rārangi hāngai. E hoki ki runga, ka huri ānau ki waenganui. Me tuhi he rārangi tāhapa ki te matau. Ka pai! Tēnā anō, he rārangi hāngai, ka huri ānau ki waenganui, ka heke tāhapa ki te matau. R. Te mīharo kē Ngāti Tākaro. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Whare! He whare. Me tuhi tātou. A! Kei te pīrangi tātou i tētahi A? Āe! I! Kei te pīrangi tātou i tētahi I? Kāo! R! Titiro, he R! Kei te pīrangi tātou i tētahi R? He re. Āe! N! Kei te pīrangi tātou i tētahi N? Kāo! F! Kei te pīrangi tātou i tētahi F? Āe! K! Kei te pīrangi tātou i tētahi K? Kāo! T! Kei te pīrangi tātou i tētahi T? Kāo! E! Kei te pīrangi tātou i tētahi E? Āe! Ka rawe! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Whare! He aha te pū tuatahi o te kupu? Wh! Ka pai! Wh! Āta whakahuatia te kupu whare. Whare! Wh! A! R! E! Ka tika! Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. Wha! Wh! A! Re! Re! E! I tuhi koutou i te kupu whare? Wha! Re! Whare! Yay! Tino pai! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia ke a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He tapatoru te āhua o runga. He tapawhā te āhua o raro. He kāinga mō te whānau. Wha, re. He whare. Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie! Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ooh, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kea! He kea! Ae rā, he kea. Kei te kite koutou i te tae pīataata kei ngā parirau o Kea? Kei te mōhio koutou he aha taua tae? He karaka! He karaka! Ka rawe, Ngāti Tākaro! He karaka! He aha tētahi tino āhureitanga o ngā manu kea? He aha? He manu mātau rawa ngā kea. He pērā rawa te mātau ki a koe e e. Ooh! Ka mutu, e ngākau nui ana ki te kanikani. Kei te rite koutou? Āe! Tū mai tamariki mā! Kua rite koutou ki te kanikani me te waiata? Me kanikani! Me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! tā Kea i hoatu ai ki a koutou. Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e tohu atu he aha tā Kea i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā! He rawe te kanitahi ki ngā kea? Āe rā! Mīharo! Kei te kite au kua heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! He mārō? Āe, he mārō. He tahanga o roto? Āe, he tahanga. Me rau tētahi mea ki roto? Āe, ki roto. Ka whakamahi ki te inuinu? Āe! He kapu! Kapu! Yay! Mīharo! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kōwhai, ko taku tae. He tapatoru kōwhai. Kia ora! Kia ora tamariki mā! Kua hia inu ngā tamariki ināianei. Ka inu wai māori rātou. Ka ringihia he wai i te tiaka ki ā rātou kapu. Kua inuhia te wai. Umm, reka! He aha te tae o ngā kapu? He kākāriki. He māwhero. He karaka. He wai poroporo. He kikorangi. Ka kite anō i a koutou. Ka kite! Kapu! Ko te K te pū tuatahi o te kupu kapu. K! Me ako tātou ki te tuhi i te pū K. Āe! K. Tuhia he rārangi hāngai ki te taha. He rārangi tāhapa ki te mauī. Me tētahi ki te matau. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki te taha, ka heke tāhapa ki te mauī. Ka heke tāhapa ki te matau. K. Yay! Te mīharo kē Ngāti Tākaro. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora. ora Ngāti Tākaro! Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Kapu! He kapu. Me tuhi tātou. W. Kei te pīrangi tātou i tētahi w? Kāo. P. Kei te pīrangi tātou i tētahi p? I. A. Kei te pīrangi tātou i tētahi A? I. N. Kei te pīrangi tātou i tētahi N? Kāo. K. Titiro he K. Kei te pīrangi tātou i tētahi K? He K. I. Kei te pīrangi tātou i tētahi U? I. Ka rawe, koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Kapu! He aha te pū tuatahi o te kupu? K. Ka pai! K. Āta whakahuatia te kupu kapu. Kapu. K, A, P, U. Ka tika. Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. K, A, K. P, U, Pū. I tuhi tika koutou i te kupu kapu? Ka, pu. Kapu. Kapu. Yay! Tino pai! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He mārō. He mea mō te inu. Ka pū. He kapu. Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie! Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Aha ka mana para kawana pa Ke heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu ku muru kuru tu unu fu Tākaro Drive! Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. ora Ngāti Tākaro! Kia ora Kōkā! Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kererū! He kererū! Āe rā, he kererū! E mātanga ngā kererū ki te topa me te hoka. Ko te topa me te hoka. He mātanga hoki ngā kererū ki te kanikani. Ooh, āe! Tū mai tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka peke peke paku paku e Taika oma tino tere rawa e Are whana whiua to ihu roa e Whaia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Kereru i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, māna e tohua atu he aha tā Kereru i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā! He rawe te kani tahi ki te kereru? Āe rā! Āe mārika. Kai te kite noa i heri taonga mai koutou. Kia āta tirohia e tātou. Ooh! Yay! Kai te mōhio koutou, he aha tēnā? Aua! He peka ēnā e kite nei au? Āe, peka. He aha kai ngā pito o ngā peka? He rau! He rau! E rite ana tēnei ki a wai? Umm. Āe! Kai te mōhio koutou he aha ināianei? Ka tika! He rākau! Rākau! Āe mārika! Ā te wā ka tupu, ka tāroa, ka nui, ka kōhure, pēnei i a au nei. Āe! Āe mārika! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kikorangi. Ko taku tae. He porowhita kikorangi. Kia ora tamariki mā! He tino rā tēnei. Kai te whakatipu rākau ngā tamariki. Tuatahi ka keria he rua mo te rākau. Kua tangohia te pēke kirihou, kua hoatu te rākau ki roto i te rua. Kia nui tonu te wai mo te rākau. Kia kite! Rākau! Kai roto te pū u i te kupu rākau. Ko tō pū tēnā nē ū? Ū! Ko ahau kē! Āe rawa atu, me ako tātou ki te tuhi i te pū u. Āe! U, he rārangi hāngai. Ka huri i raro, ka hoki anō ki runga. Ka pai! Tēnā anō. Ka heke, ka huri, ka hoki anō ki runga. U. Yay! Āe mārika! Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. He aha ngā akoranga i te rangi nei? Rākau! Rākau! Me tuhi tātou. Ā! Kei te pīrangi tātou i tētahi ā? Āe! Ua! Kei te pīrangi tātou i tētahi ua? Kāo! Ka! Kei te pīrangi tātou i tētahi k? Āe! A? Kei te pīrangi tātou i tētahi a? He a? Āe! I. Kei te pīrangi tātou i tētahi i? Kāo. R. Titiro, he r. Kei te pīrangi tātou i tētahi r? Āe. U. Mm. Kei te pīrangi tātou i tētahi u? Āe! Koia, koia! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me korero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Rākau! He aha te pū tuatahi o te kupu? Rākau! R! Ka pai! R! Āta whakahuatia te kupu rākau. Rākau! Rā! Ka! U! Ka tika! Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. R, A, Ra, K, A, K, U. I tuhi tika koutou i te kupu rākau? Rā, ka, u. Rākau! Rākau! Yay! Koia, koia, ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou, te tuhi i te kupu o te rā. He peka ōna. He rau ōna. tupu ake, ka tāroa. Rā, ka, u. He rākau! Kua tutuki i a tātou Te tuhi i te puta o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie. Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Aha ka mana para kawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whi Oho ko mono poro kawana who A e i o u Uhu ku muru puru tu unu fu Tākaro Time! Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kiwi! He kiwi! Ka tika, he kiwi hoki! Kei te kite noa koutou i te tae o ngā huruhuru o Kiwi. He aha te tae? Parauri! Parauri! Āe, he parauri. He tino pai ki ngā kiwi te kai me te kanikani. Kua rite koutou ki te kanikani? Ooh, āe! Tū mai tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa ma. Matike, maranga, me timata tata ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia o ringa. Tuarua, wirihia o waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka peke peke paku paku e Taika oma tino tere rawa e Are whana whiua to ihu roa e Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, Maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā. Matike, maranga! He aha tā Kiwi i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e tohu atu he aha tā Kiwi i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha-ha-ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Kia ora, Papa Rākai! He rawe te kanitahi ki ngā kiwi? Āe rā! Āe mārika! Kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! He aha tōna āhua? He porowhita! He porowhita! Ka aha hoki pēnā ka makere atu? Ka tūpana nē rā? Tūpana! Tūpana! He tino pai hei tākaro kēmu. Āe! He pōro! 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 Āe mārika! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He whero, ko taku tae, he manawa whero. Kia ora tamariki mā! He mahi pārekareka tēnei. Kei te tākaro ngā tamariki ki te pōro. Kei te maka, kei te hopu i te pōro. Ka taea anō te whana i te pōro. He aha ngā momo pōro? Pōro whutupōro. Pōro poitūkohu. Pōro tēnehi. Pōro! Kai roto te pū o i te kupu pōro. Ko tō pū tēnā nē o? O! Ko ahau kē! Āe rawa atu, me ako tātou ki te tuhi i te pū o. Āe! O. Me tīmata i runga. Ka tuhi porowhita kia tae anō ki runga. Ka pai! Tēnā anō. Ka tīmata i runga, ka tuhi i tētahi porowhita. O. Yay! Āe mārika! Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā, ko ka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. He aha ngā akoranga i te rangi nei? Pōro! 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 Me tuhi tātou. Kia! Kei te pīrangi tātou i tētahi k? Kāo! O! Kei te pīrangi tātou i tētahi o? Ai! M. Kei te pīrangi tātou i tētahi m. Kāo. H. Kei te pīrangi tātou i tētahi p. He p. Titiro, he r, kei te pīrangi tātou i tētahi r? Āe! T! Kei te pīrangi tātou i tētahi t? Kāo! O! Kei te pīrangi tātou i tētahi o? Āe! Koia, koia! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa papare. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Pōro! He aha te pū tuatahi o te kupu? Pōro! P! Ka pai! P! Āta whakahuatia te kupu pōro. P, O, R, O! Ka tika! Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. P, O, Po, R, O, Ro. I tuhi tika koutou i te kupu pōro? Po, ro, pōro. Pōro. Yay! Koia, koia, ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He porowhita. Ka tūpana. He mea tākaro. Pō, rō. He pōro. Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi tērā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, E moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Hūmarie! Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Aha ka mana para kawana wha Ke heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whiri Oho ko mono poro kawana who A e i o u Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ooh, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kererū! He kererū! Āe, he kererū. He maha ngā tae o tēnei manu, nē rā? He aha katoa ngā tae? He wai poroporo. He kākāriki. He whero. Wehi nā, ka pīataata ataahua mai aua tae hei te wā ka kanikani ngā kererū. Ooh, āe! Tū mai tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Haia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Kereru i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e tohua atu he aha tā Kereru i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā Rākai! He rawe te kani tahi ki te kereru? Āe rā! Pāia! Kei te kite noa au i heri taonga mai koutou. Me āta titiro. Ooh! Yay! He aha tēnā? Aua! He māeneene? Āe, he māeneene. He māro? Āe, he māro. He nohoanga? Kai te mōhio koutou he aha? Mm? Āe! Ka tika! He tūru! Tūru! Pāia! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kikorangi. Ko taku tae. He porowhita kikorangi. Kia ora tamariki mā! Kua tākaro ināianei. Ko wai ka whiwhi tūru ina mutu te puoro? Taihoa tātou ka kite! Haere mai kata, kei te pai. He tākaro tino pārekareka. Ka kite anō i a koutou. Tūru! Ka tīmata te kupu tūru ki te pū t. Me ako tātou ki te tuhi i te pū T. Āe! T. He rārangi hāngai ki waenganui. Ka hoki ki runga, tuhia he rārangi whakapae. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki waenganui. Tuhia he rārangi whakapae. T. Yay! Tau kē Ngāti Tākaro. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Aha ka mana para tawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whi Oho ko mono poro tawana who A e i o u Uhu ku munu puru tu unu fu. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā, ko ka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Tūru! He tūru! Me tuhi tātou. Kei te pirangi tātou i tētahi t. Āe! Nē! Kei te pirangi tātou i tētahi n. Kāo! W! Kei te pīrangi tātou i tētahi w. Kāo! U! Kei te pīrangi tātou i tētahi u. Āe! R! Titiro, he r. Kei te pīrangi tātou i tētahi r. He re. Āe! Ka! Kei te pīrangi tātou i tētahi k. Kāo! Ū! Kei te pīrangi tātou i tētahi ū. Āe! Ka rawe! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Tūru! He aha te oro tuatahi o te kupu? Tūru! T. Ka pai! T. Āta whakahuatia te kupu tūru. Tūru! T, U, R, U. Ka tika! Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. Tū, T, U, R, R, U. I tuhi tika koutou i te kupu tūru? Tū, ru, tūru! Yay! Wehi nā! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Ko ia kē a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He māeneene. He mārō hoki. He nohoanga. Tū, ru. He tūru. Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Ka Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie.